Bira sa, bira sa, bira sa, bira sa, bi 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 bira sa sa sa. Kuminsá aña pasá na 2024 nos di, Laga nos, laga nos kisas, ya komo nos gusta hasi kos ekstravagante na Kòrsou, why not join e e evento di mas grandi na Kòrsou? El a kuminsá komo un wega, despues nos mente a kuminsá funshoná, funshoná, aña pasá nos a bai, manera bo san wak sin trahe, nos a bai grupo unu, anto e aña aki nos di, no, no, nos hasi un impakto, dus nos mester bin mas mihó ainda e siguiente aña. Despues ei nos di kiko nos ta bai kuminsá hasi, nos ta bisa nos ta hasi Carnaval Group di Corendon, e yama Corendon Carnaval Group, Kayente den Kaya. Anto manera bo san por wak nos ta bisti het hot, manera nos brand sta, bo san por wak akinan, tur kos ta kora, anto e meta dje esaki ta pa laga nos nos marka komo Corendon resaltá mas tantu posibel, anto tòg duna bèk di un manera na e komunidat den un otro forma ku no ta e forma tradishonal. Nos lo bai kuminsá e aña aki un tiki limitá. Dus bo lo no bai mira nos ku ban bisa 500, 600 hende, pasobra nos ta believe den kumins'é bon, hasié nèchi, anto tiki tiki keda krese. Bosan lo bai keda pendiente pasobra nos ta bai habri un Instagram page ku yama Corendon Carnival Group, anto nos ta bai post e pañanan huntu ku e prijsnan, anto mi ta kere bosan lo bai keda un tiki babuká ora bosan wak esaki pasobra nos ke hasié aksesibel pa un i tur eigenlijk. E mensahe ku nos ke duna pueblo pasobra esaki ta bini di nos marketing team di Corendon di Caribe. Kere den hasi kos ekstravagante nunka no ta dimas, manera bosan por wak Corendon semper ta bin ku algu out of the box. Bosan tambe por hasié. Un idea ta pa nos join forces otro aña, mas kompania approach nos, bo no sa nunka kon nos por kuminsá un grupo out of this world. Dus nos ta bisa nos ta abrí pa tur kos. Bosan di hopi hende konosé mi, aserká nos, bo wak nos unda ku ta. Nos ke gewoon pa tin un algu otro ku no ta un grupo tradishonal di karnaval. Anto tambe a ser un tiki mas affordable pa cierto hendenan participa den e evento aki. Cayente den Caya!